maka tiang teringat dengan ungkapan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu taala. Beliau mengatakan, "Jarrib ibtisaman indal karbi wa bakiyan indal farhi." Jarrib ibtisaman indal karbi. Cobalah engkau tersenyum di saat duka. Wa bakiyan indal farhi, dan cobalah engkau menangis di saat bahagia. Bahagia dan sengsara niki Allah akan selalu pergilirkan, jamaah. Ndeq selamen tiaq seneng, ndeq selamen tiaq keleleq. Ada saat di mana kita akan menangis. Dan begitu juga tidak selamanya kita akan menangis, karena ada saatnya kita akan tertawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Puji syukur tebareng-bareng panjatang timaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leq sore saq mangkin niki, alhamdulillah, tiang pelungguh sami mauq temalik ulih rauh di majlis yang mulia niki dalam keadaan sehat walafiat. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami senamian tepanjangang umur siq Deside Allah Ta'ala dan kelak husnul khatimah. Salawat kance salam semoga tercurah kepada Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga tiang pelungguh sami senamian lemaq mudah-mudahan tebareng-bareng pulih syafaat dengan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nggih. Jamaah rahimakumullah, telanjutang pengajian kitab Al-Arba'in An-Nawawiyah atau Matan Al-Arba'in An-Nawawiyah saq tulis isiq Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala. Jelo niki yaq tekaji Al-Hadis At-Tasi' Asyar, hadis saq ke-19. An Abi Al-Abbas Abdillah ibni Abbas radhiyallahu anhuma qala, kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman, faqala, ya ghulam, inni u'allimuka kalimatin. Ihfazillaha yahfazka. Ihfazillaha tajidhu tijahaka. Idza sa'alta fas'alillaha, wa idza sta'anta fasta'in billahi. Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahu Allahu laka. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bisyai'in lam yadurruka illa bisyai'in qad katabahu Allahu alaika. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu Rawahu Tirmidzi wa qala haditsun hasanun sahih. Wa fi riwayati ghairi Tirmidzi wa qala haditsun, wa fi riwayati ghairi Tirmidzi, ihfazillaha tajidhu amamaka, ta'arraf ilallahi fir rakha ya'rifka fis syiddah. Ta'arraf ilallahi fir rakha ya'rifka fis syiddah. Wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka, wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Wa'lam annan nasra ma'as sabri, wa annal faraja ma'al karbi, wa anna ma'al usri yusra. Jamaah rahimakumullah, hadis saq ke-19 niki dateng langan sahabat Abdullah ibni Abbas. An Abi Al-Abbas, niki kunyahnya. Nama aslinya Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma. Sering dikenal dengan nama Ibnu Abbas. Beliau niki pisaq ni siq Deside Nabi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amaq ni siq Abdullah bin Abbas niki besemeton kance mamiq Deside Nabi. Mamiq Deside Nabi aran Abdullah, bedeang semeton sekeq inaq sekeq amaq aran Abu Talib. Abu Talib niki lemaq bedeang bije aran Ali, Ali bin Abi Talib. Maka Ali bin Abi Talib adalah pisaq siq Deside Nabi. Sementara Abdullah ibni Abbas atau Ibnu Abbas niki juga pisaq masih siq Deside Nabi. Mbe langan bepisaq, amaq ni siq Abdullah atau Ibnu Abbas niki aran Al-Abbas bin Abdul Muttalib. Ye sekeq amaq kance Abdullah, ayahnya bernama Abdul Muttalib. Niki papuq ni siq Deside Nabi. Cuma en Al-Abbas bin Abdul Muttalib niki lain inaq kance Abdullah, mamiq ni siq Deside Nabi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib sekeq inaq kance, perhatikan jamaah, sekeq inaq kance Abu Lahab. Abu Lahab niki amaq saiq masih siq Deside Nabi. Aran aslin Abu Lahab niki adalah Abdul Uzza aran. Abdul Uzza atau Abu Lahab sekeq inaq kance Al-Abbas, amaq ni siq Ibnu Abbas, riwayatan hadis niki. Al-Abbas bin Abdul Muttalib tame Selam. Semeton saq aran Abu Lahab, tiang pelungguh sami sampun wikan berembe cerite saq aran Abu Lahab. Jadi perhatikan jamaah. Mamiq Deside Nabi bedeang aran Abdullah, besemeton kance Abu Talib. Abu Talib ndeq tame Selam. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, amaq ni siq Ibnu Abbas niki bedeang semeton sekeq inaq aran Abu Lahab. Al-Abbas tame Selam, Abu Lahab ndeq tame Selam. Ya. Jari memang ndeq naraq jaminan, jamaah rahimakumullah, Dakaq jaq sekeq keluarge, sekeq rumpun. Kok selapuqan yaq beriman niki nenten araq jaminan. Bahkan sering tiang sampaikan pada pengajian-pengajian sebelumnya, jamaah, sebiniqan ni siq Nabi Lut, Nabi Nuh, niki sebiniqan, jamaah. Ndeq mele beriman tipaq Nabi Nuh, ndeq mele beriman tipaq Nabi Lut. Bahkan salaq sopoq bije isiq Nabi Nuh, ndeq mele masih beriman tipaq Nabi Nuh. Jadi dendeq tebengaq. Dendeq ni amaq sai, entuaq, jamaah. Niki bije, sebiniqan masih Deside Nabi, ndeq masih beriman. Meranten bijen si Nabi Nuh, sebiniqan si Nabi Nuh, ndeq beriman. Sengaq napi, jamaah, hidayah niki hak prerogatif Deside Allah Ta'ala. Sai mele beng siq Deside Allah Ta'ala, ie wah saq beriman. Sai ndeq mele beng siq Deside Allah, ndeq beriman. Ampure, jamaah rahimakumullah. Abu Talib, Abu Lahab, niki bilang jelon bedait kance Deside Nabi. Taoq berembe ruen Deside Nabi, berembe akhlak Deside Nabi. Dakaq meno ndeq beriman tipaq Deside Nabi. Maka sering tiang sampaikan beleq-beleq, syukur tipaq Deside Allah Ta'ala, ite dakaq jaq ndeq wah serioq Deside Nabi. Ndeq tuah bedait kance Deside Nabi. Ite dengah cerite doang tentang Deside Nabi. Laguq dakaq meno beriman ite tipaq Deside Nabi. Alhamdulillah. Nah, jari, ie sahabat saq riwayatang hadis niki, Abdullah ibni Abbas, atau yang lebih dikenal dengan nama Ibnu Abbas. Ibnu Abbas, jamaah rahimakumullah, lahir menurut kebanyakan para ulama 3 tahun sendeqneman hijrah Deside Nabi. Jadi masih kodeq Ibnu Abbas niki. Jadi 3 tahun sendeqman hijrah Deside Nabi, atau 10 tahun sewahan Deside Nabi memproklamasikan dirinya sebagai nabi, ie toq lahir sahabat saq aran Abdullah ibni Abbas. Jamaah rahimakumullah. Beliau niki diberi gelar dengan Hibrul Ummah, tintanya umat niki. Diberi laqab juga dengan sebutan Turjuman Al-Quran, ahli tafsir Al-Quran. Sengaq laeq waktu masih kodeq tedoayang siq Deside Nabi dengan due doe. Allahumma faqqihhu fiddin wa 'allimhu ta'wil. Nene kaji, piaq kanak niki lemaq enoh beleq anteq jari ulama, dan jadikanlah ia seorang ulama tafsir. Dan tetu, sewahan bilinang Deside Nabi, waktu bilinang Deside Nabi, jamaah, umur Ibnu Abbas ini baru berumur 13 tahun. Masih kanak. Dan cara ite ndeqman baligh. Laguq sampun tekhitan, wah sampun tesunat. Cuma bilang jelo Nabi doang kancen saq aran Abdullah ibnu Abbas niki. Dakaq masih kanak, dakaq masih kodeq. Sehingga siq lueq riwayatang hadis Deside Nabi, beliau salaq sopoq sahabat saq lueq riwayatang hadis Deside Nabi. Menurut para ulama, hadis saq riwayatang sekitar 1660 hadis. Padahal masih kodeq. Umur 13 tahun, waktu saq mbilinang Deside Nabi. 1660 hadis, Siq riwayatang isiq Abdullah ibni Abbas niki. Tentu niki jamaah ndeq terlepas dari doen Deside Nabi waktu saq tedoayang, waktu saq masih kodeq. Maka perlu jamaah rahimakumullah, ente bedeang atau ngaraqang acara ngurisang akikah, perlu tempoh para tuan guru, para alim ulama, antiq tedoayang sebagaimana Abdullah ibnu Abbas tedoayang laeq side-side baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, jamaah rahimakumullah, ialah sahabat saq riwayatang hadis niki, qala, Abdullah ibnu Abbas berkata, "Kuntu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam yauman." Sopoq jelo wah ke leq mudin Deside Nabi. Leq mudin Deside Nabi taoq pune. Faqala, maka Nabi kemudian bersabda, "Ya gulam, eh gamaq tati, eh gamaq solah," caren ite. "Ya gulam, inni uallimuka kalimatin." Yaq kajah menane beberapa kalimat. Yaq kajah menane beberapa ungkapan. Ungkapan saq pertama, "Ihfazillaha yahfazka." Jagalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, niscaya Allah akan menjagamu. "Ihfazillaha tajidhu tijahaka." Jagaq Deside Allah Ta'ala, niscaya engkau akan selalu menemukan Allah di hadapanmu. "Idza sa'alta fas'alillaha." Emang ngendeng apa-apa, ngendeng tipaq Deside Allah Ta'ala. "Wa idza sta'anta fasta'in billahi." Em yaq ngendeng pertolongan, ngendeng pertolongan tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa'lam," ketahuilah olehmu, wahai bocah, "annal ummata law ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in, lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahullahu laka." Eh gamaq tati, ketahuilah bahwa naraq sopoq umat, sopoq masyarakat sedunia wayen, base Deside Nabi, "Lau ijtama'at ala an yanfa'uka bisyai'in." Andai kata selapuq manusia, entah itu di tengah-tengah masyarakat, leq tengah-tengah berbangsa dan bernegara, atau umat selapuq manusia bekumpul, ala an yanfa'uka, mereka bermaksud untuk memberikan manfaat kepadamu, yam tangkat, bisyai'in, yam tangkat, yam tebeng sesuatu, lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahullahu laka. Ndeq niaq tao dengan-dengan no, ndeq tao umat no, ndeq tao manusia sedunia no, yaq beng kamu manfaat, illa bisyai'in qad katabahullahu laka. Kecuali sesuatu saq yam tebeng manfaat siq umat, siq masyarakat no, ye memang wah tecatet langan laeq semenjak zaman azali siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa in ijtama'u ala an yadurruka bisyai'in lam yadurruka illa bisyai'in qad katabahullahu alaika." Meno juaq sebalik base Deside Nabi. Andai kata selapuq manusia bersekongkol, bersekutu, yaq mudaratang kamu, Mereka bikin konspirasi untuk menjatuhkanmu. Lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahullahu alaika. Ndeq ne yaq tao dengan-dengan no yaq piaq mudarat, ndeq ne yaq tao yaq peteriq kamu, illa bi syai'in qad katabahullahu alaika, kecuali dengan sesuatu yang memang wah tetentuang laeq side-side Allah Ta'ala semenjak zaman azali. Rufi'atil aqlamu wa jaffatis suhufu. Pena tulisan siq dengan nulis no, ie wah tangkat, base Nabi. Wa jaffatis suhufu. Pok kertas-kertas no ie wah kering semenjak tetulis laeq tentang nasib solah maupun buruk, baik atau buruk yang akan engkau temukan, itu sudah, penanya sudah diangkat, kertas-kertasnya sudah kering. Artin napi jamaah? Napi jaq wah saq tetentuang laeq semenjak zaman azali yaq tedait en solah, pastin tiaq dait. En lenge, pastin tiaq dait lenge. Andai kata selapuq manusie bersekutu yaq beng ite manfaat, ndeq ne yaq tao beng ite manfaat kecuali dengan sesuatu yang memang sampun tecatet side-side Allah semenjak zaman azali. Meno juaq sebalik, andai kata selapuq manusie bersekutu yaq pelengeq ite, yaq jatuhang ite, maka ndeqn tao yaq pelengeq dan jatuhang ite kecuali dengan sesuatu yang memang laeq sampun tetulis siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rufi'atil aqlam. Pena sudah diangkat. Napi kenen? Ie wah selesai selapuqan. Takdir nike sudah ditulis oleh Allah, ndeq naraq yaq terubah-rubah malik, jamaah senamian. Rawahu Tirmizi, hadis niki diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi, wa qala haditsun hasanun sahih. Al-Imam At-Tirmizi berkata hadis niki hadisnya hasan dan sahih. Wa fi riwayati ghairi Tirmizi, dalam riwayat saq teriwayatang siq selain Al-Imam At-Tirmizi, napi bunyi hadis, jamaah? Bareh tiang jelasang napi maksud secara global hadis-hadis niki. Dalam riwayat selain Al-Imam At-Tirmizi, Deside Nabi bebase, "Ihfazillaha tajidhu amamaka." Niki ada salah harokat tulis siq saq cetak kitab niki, jamaah. Ihfazillaha, bukan ihfazillahi. Dengan niki berbaris bawah. Ya, harusnya ihfazillaha tajidhu amamaka. Jagaq Deside Allah Ta'ala, tajidhu amamaka, niscaya engkau akan selalu dapati Allah berada di hadapanmu. Ta'arraf ilallahi firrakha ya'rifka fisyiddah. Kenalilah Deside Allah Ta'ala, rapet-rapet tipaq Deside Allah Ta'ala, firrakha, di saat engkau senang, di saat engkau bahagia, di saat engkau mendapatkan nikmat. Rapet-rapet tipaq Deside Allah, ya'rifka fisyiddah, niscaya Allah akan mengenalmu di saat engkau sedang dalam kesulitan. Kenallah Allah di saat engkau dalam keadaan senang dan bahagia, niscaya Allah akan mengenalmu di saat engkau dalam keadaan kesulitan dan menderita. Wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Ketahuilah olehmu, wahai Abdullah ibnu Abbas, annama akhta'aka lam yakun liyusibaka. Bahwa apa yang telah Allah tentukan akan luput darimu, lam yakun liyusibaka, maka pasti mendeq yaq iniq kene dengan sesuatu yang memang Allah telah catat itu akan luput darimu. maka engkau tidak akan mungkin mendapatkannya. Wa ma asabaka lam yakun liyukhtiaka. Begitu juga sebaliknya, apa yang telah Allah tetapkan untuk engkau dapatkan, lam yakun liyukhtiaka, maka tidak akan mungkin itu akan luput dari dirimu. Ampura, ampura sinampura agung jamaah. Misal naraq dengan berayan bertahun-tahunan, bilang malem Ahad lalun midan. Kok tau-tau tebait siq nama merema lain, tepelaiang langan mudi, padahal ya tokol leq balen sanina niki. Araq kejadian meno atau ndeq, jemaah? Lueq. Ya, araq. Sengaq napi, sengaq memang ya tetentuang siq Deside Allah Taala, ndeq naraq jodoh untuk dia. Meno juaq sebalik, napi yang memang Allah Subhanahu wa Taala telah tentukan, ndeq niaq mungkin luput langan ite, jemaah. Ikenen ungkapan Deside Nabi tipaq Ibnu Abbas niki. Wa'lam annama akhta'aka lam yakun liyusibaka, wa ma asabaka lam yakun liyukhti'aka. Wa'lam, ketahuilah olehmu, wahai Ibnu Abbas, annan nasra ma'as sabri, bahwa kemenangan, kejayaan itu kalau kita sabar. Wa annal faraja ma'al karbi, akan datang kemudahan ma'al karbi, setelah datangnya kesulitan. Wa anna ma'al usri yusra, di balik kesulitan akan datang kemudahan-kemudahan. Jamaah rahimakumullah, begaq bilun hadis niki. Laguq mangkin yaq tiang jelasang secara singkat. Jamaah rahimakumullah. Pertama, basen Deside Nabi baruq tipaq Ibnu Abbas, "Ihfazillah yahfazka." Jagaq Deside Allah Ta'ala, niscaya Allah akan menjagamu. Ampura. Ampura, napi kene tesuruq Ibnu Abbas niki, dan tentu tiang pelungguh sami sebenar saq tesuruq ite pade umat selapuqan. Jagalah Allah, niscaya Allah akan menjagamu. Deside Allah yang ndeq perlu jagaq siq ite, jemaah. Allah Maha Kuasa, Allah Maha segala-galanya. Laguq maksud hadis niki, ihfazillah, jagaq perintah-perintah Deside Allah Ta'ala. Em jagaq perintah-perintah Deside Allah Ta'ala, yahfazka, niscaya Allah akan menjagamu. Ye kene, ndeq napi tesuruq Ibnu Abbas jagaq Deside Allah Ta'ala. Laguq tesuruq nanti saq jagaq perintah-perintah Deside Allah Ta'ala, en tetao jagaq perintah-perintah Deside Allah Ta'ala niki, maka Allah pasti niaq jagaq ite. Ihfazillaha tajidhu tijahaka. Jagaq Deside Allah Ta'ala, niscaya engkau akan temukan Allah selalu berada di hadapanmu. Napi kenen, jemaah? Ampura. En tetao jagaq perintah-perintah Deside Allah, tao tehindari larangan-larangan Deside Allah, maka insya Allah napi jaq juaq siq endeng tetibaq Deside Allah Ta'ala, di saat kita kesulitan, di saat kita sedang dalam keadaan menderita, tetulung ite siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye kenen. Idza sa'alta fas'alillah. Ye, ampura. Em ngendeng, ngendeng apapun juaq, basen Deside Nabi tipaq Ibnu Abbas, ngendeng tipaq Deside Allah. Dendeq ngendeng tipaq dengan lain. Dendeq ngendeng tipaq makhluk, dendeq ngendeng tipaq selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih, ampure. Dendeq ngendeng pertulungan tipaq jin, dendeq ngendeng pertulungan tipaq dukun, dendeq ngendeng tulung tipaq paranormal, dendeq ngendeng tulung tipaq kuburan, dendeq ngendeng tulung tipaq jelo, dendeq ngendeng tulung tipaq bulan, dendeq ngendeng tulung tipaq kayu saq mungkin araq anggep araq penjaga dan lain sebagainya. Dendeq. Itulah makna idza sa'alta fas'alillah. Em yaq ngendeng ape juaq-juaq yaq mendeng, Allah taoq ngendeng. Nggih. Ampure sinampure agung. Sehingga ialah makna ungkapan tiang pelungguh sami tebaca surat Al-Fatihah, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Gamaq neneq kaji. Hanya Deside doang taoq tiang nyembah, kance hanya Deside doang taoq tiang ngendeng pertolongan. Dan itulah makna, "Wa idza sta'anta fasta'in billah." Em ngendeng pertolongan, em ngendeng tulung, Allah Subhanahu wa Ta'ala doang taoq ngendeng pertolongan, jamaah. Ampure. Kanggo teke ngendeng pertolongan tipaq manusia, misal tiaq napi aran ketelep leq aiq, leq segare, leq kokoq. Tulung, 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 muni taraq batur leq to. Uli kanggo niki, sengaq napi? Niki sesuatu yang makhluk Allah, sesuatu yang manusia tao negawe, tao tulung ite. Laguq yang dimaksudkan dengan "Wa idza sta'anta fasta'in billah", kalau engkau minta pertolongan, mintalah pertolongan hanya kepada Allah. Allah adalah Ar-Razzaq, Allah adalah Sang Pemberi rezeki. Dendeq ngendeng rezeki tipaq jin, dendeq ngendeng rezeki tipaq makhluk. Sengaq mereka itu bukan pemberi rezeki. Nah, ye kene niki. Kalau engkau minta pertolongan, mintalah pertolongan hanya kepada Allah dalam sesuatu yang makhluk tidak mampu menolong, jamaah. Ya. "Wa'lam annal ummata law ijtama'at ala ayyanfa'uka bisyai'in lam yanfa'uka illa bisyai'in qad katabahullahu laka." Maraq unin saq baruq, jamaah rahimakumullah, ketahuilah bahwa andai kata selupuq manusia bersepakat yaq beng ite jabatan, yaq beng ite kekuasaan, yaq beng ite harte. Ndeq tao dengan-dengan niki yaq beng ite jabatan, ndeq tao dengan-dengan niki yaq beng ite kekayaan, kecuali dengan sesuatu yang memang Allah sudah tentukan. En tetentuang jaq mauq, en tendeq tetentuang jaq ndeq tuah mauq, jamaah. Maka itulah pentingnya tiang pelungguh sami beriman tipaq napi yang disebut dengan qada dan qadar, jemaah. Anteq saq dendeq stres, anteq saq dendeq jogang. Ye, ampure. Maka selalulah banyak-banyak berharap tipaq Deside Allah. Sengaq basen dengan bijak, semakin banyak kita mengharap kepada manusia, maka semakin banyak kita harus siap untuk kecewa. Ya, tiang ulang, semakin banyak kita berharap kepada manusia, maka semakin banyak kita harus siap-siap untuk kecewa, jemaah. Laguq ente berharap tipaq Deside Allah Taala, insya Allah ndeq tekecewa. Sengaq yakin ite bahwa Deside Allah Taala Maha Wikan, Deside Allah Maha Mengetahui. En solah napi saq endeng nike pasti yaq beng ite, en tendeqman tebeng berarti ndeqman solah saat nike untuk tetebeng siq Deside Allah. Meno ntan temikir, meno ntan teberiman, jemaah. Sengaq endeq meno stres ite. Neneq kaji perasaan rajin ke sembahyang, termasuk rajin ke sembahyang tengah malem tahajud. Bilang malem ke bedoe, "Ya Allah, anteq saq jari dengan sugih. Maka sampai mangkin ndeq keniq bae sugih. Angkaq side tetu sugih atau ndeq? Oh, ndeq mungkin. Niki maraq niki udah mikir jaq ngoneq-ngoneq stres side jamaah. Nggih, ampure. Laguq ente serah selapuqan niki tipaq Deside Allah Ta'ala, bahwa Deside Allah Ta'ala Maha Wikan. Allah Maha Mengetahui napi saq solah untuk ite selaku umat. Insya Allah, ndeq tiaq stres, ndeq tiaq jogang, jamaah senamian. Wa in ijtama'u ala an yadurruka bi syai'in lam yadurruka illa bi syai'in qad katabahu Allahu alaika. Andai kata selapuq manusie berkonspirasi, bersekutu, bersekongkol, yaq pelengeq kamu, yaq beng mudarat tipaq kamu, base Deside Nabi tipaq Ibnu Abbas, ndeq niaq tao dengan-dengan no yaq pelengeq, ndeq tao dengan-dengan no yaq beng mudarat, kecuali dengan sesuatu yang Allah Subhanahu wa Ta'ala telah tentukan semenjak zaman azal. Misal tebeng ite atau tebeng sopoq dengan sopoq jabatan, jamaah. Pun yaq peteriq, pun yaq tepelengeq isiq manusie selapuqan. En laeq semenjak zaman azali, wah tetentuang siq Deside Allah Ta'ala bahwa niki ndeq mungkin bau tepelengeq, maka ndeq niniq yaq tepelengeq. Berembe-rembe kelueq manusie nike, jamaah senamian. Ampure. Maka tiang sering menyampaikan sopoq ungkapan ulama. Dalam ungkapan bait syairnya, beliau mengatakan bahwa, "Idza akramar rahmanu abdan bi'izzihi, falan yaqdiral makhluqu yauman yuhinuhu. Wa man kana maulahul azizu ahanahu, fala ahadun bil izzi yauman yu'inuhu." Dikirangin tiang ajah santri-santriwati tiang di pondok dinyanyikan. "Idza akramar rahmanu abdan bi'izzihi, falan yaqdiral makhluqu yauman yuhinuhu. Wa man kana maulahul azizu ahanahu, fala ahadun bil izzi yauman yu'inuhu." Napi kenan jamaah? "Idza akramar rahmanu abdan bi'izzihi." En wah Deside Allah Ta'ala beng kemuliaan tipaq sopoq hamba. "Falan yaqdiral makhluqu yauman yuhinuhu." Maka ndeq naraq makhluk sekeq pun juaq leq baon dunie niki yaq tao pelengeq, yaq tao perendah dengan saq wah temuliaang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Meno juaq sebalik, "Wa man kana maulahul azizu ahanahu." Laguq naraq dengan siq Deside Allah Ta'ala dengan niki wah tepelengeq, yaq teperendah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq tepeteriq. "Fala ahadun bil izzi yauman yu'inuhu." Maka tak seorang pun, walaupun ia memiliki kemuliaan, walaupun ia memiliki jabatan untuk mengangkat derajat orang yang sudah direndahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeqne mungkin yaq tao, jamaah senamian. Maka yang terpenting dalam hidup niki, jamaah rahimakumullah, teberusahe gaweq napi saq tesuruq siq Deside Allah Ta'ala, teberusahe hindari, tinggalkan napi saq telarang siq Deside Allah Ta'ala, maka pok misal tebeng tekemuliaan siq Deside Allah Ta'ala, dendeq kemudian tiaq merase khawatir, yaq araq dengan yaq bait, yaq naraq dengan peteriq. Sengaq en wah Deside Allah Ta'ala angkat, tidak ada yang mampu menurunkan. Sebaliknya, jikalau Allah sudah merendahkan, maka tidak akan satu pun yang mampu untuk mengangkat dan meninggikan. Jamaah rahimakumullah, pesen Deside Nabi tiba Ibnu Abbas niki, silaq tepade bareng-bareng gawe, silaq tepade bareng-bareng laksanaan, silaq tepade bareng-bareng berusaha dalam hidup niki, kemudian pok tetawakal. Serah selapuq kepada sida Allah, jamaah. Ya temate doang. Ndeq jelo niki temate, lemaq mate. Ndeq lemaq temate, la temate. Ya. Dendeq de takut tiba manusia. Dendeq takut tiba makhluk Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi harus dengan perhitungan, jamaah. Nggih, dengan perhitungan. Tiang sering menyebut, searan tawakal no, tafwidul amri ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terserah urusan tetiba desida Allah Ta'ala, laguq dengan perhitungan. Niki namanya tawakal. Laguq enten ndeq perhitungan, liwat montor leq julu niki pun nyebrang bae. Aru mate jaq mate, niki jaq ndeq naran tawakal, laguq talo akal aran. Nggih. Ndeq naran tawakal, laguq talo akal aran. Jadi harus dengan tawakal. Tawakal niki dengan perhitungan, bukan tanpa perhitungan. Makanya ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala berbahasa dalam Al-Quran, "Fa idza azamta fatawakkal 'alallah." Napi kenen fa idza azamta? Searan azam, apabila engkau sudah bertekad. Tekad niki, apabila semua usaha-usaha sudah kita kerahkan, ya, untuk mendapatkan sesuatu yang diinginkan atau menghindar dari sesuatu yang ingin kita hindari, fatawakkal 'alallah, barulah kemudian kita bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya kenen, fa idza azamta fatawakkal 'alallah. Apabila engkau sudah berazam, sudah punya tekad yang kuat untuk mendapatkan sesuatu setelah usaha maksimal engkau lakukan, atau menghindar dari sesuatu setelah usaha maksimal untuk engkau lakukan dalam penghindaran, barulah tawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ampura, ampura sinampura agung jamaah rahimakumullah. Sopoq jelo araq sahabat dateng sembahyang leq Masjid Nabawi. Terus ie dateng kadu onte. Sin jeret onte niki leq sopoq lolon kayu. Itulah tawakal, jemaah. Anten saq dendeq pelai onte. Laguq dateng side sembahyang leq masjid, kadu onte. Nggih, ampure bareh tiang umpamayang. Udah adeq jamaq-jamaq onte niki, ndeq de geteng, ndeq de taleq leq napi. Aron, lalo jaq lalo, nyedi jaq nyedi. Keserah wah tibaq Deside Allah Taala. Niki jaq ndeq naran tawakal. Dateng side kadu sepeda motor sembahyang jaq masjid, napi lagi niki rapet rurung jamaah. Aro ite gawe solah. Dendeq kekunci wah montor ne unin. Segerah ni araq dengan yaq bait unin demisal. Serah wah tibaq Allah Taala, tawakal ala Allah unin. Sembahyang side menunda salam, wah telang montor tebait side dengan. Sengaq ndeq kunci, ampure. Dendeq dia ndeq kunci. Zaman mangkin de kunci bae ini entelah. Tetu atau ndeq? Masya Allah. Napi lagi rapet rurung maraq niki. Nggih, ampure. Tu leq Masjid Bila Tepung jamaah. Dalem taoq Masjid Bila Tepung niki. Laeq araq jamaah dateng kadu sepeda motor berjamaah subuh leq masjid kadu sepeda motor. Dateng leq masjid, uli sengaq memang selama niki ya mungkin ndeq wah terjadi. Merasa aman, ndeq engkunci, lupa engkunci. Menu selesai sembahyang, wah telang montor. Padahal leq dalem masjid. Nggih. Leq dalem masjid kance leq dalem kampung, jamaah. Napi lagi leq diki leq sedin rurung. Maka tawakal itu harus dengan perhitungan. Entuah siepang diriq, siepang selapuq pun terserah. Itulah tawakal. Ya, ampure. Ampure sinampure agung, jamaah rahimakumullah. Ta'arraf ilallah firrakha ya'rifka fisyiddah. Kenalilah Deside Allah Ta'ala di saat engkau senang. Maka saat engkau susah nanti Allah akan datang mengenalmu dan akan datang memberikan pertolongan. Ampure. Lueq leq antare tiang pelungguh sami kadang di saat seneng sedang mendapatkan nikmat, lupaq tipaq Deside Allah Ta'ala. Laguq saat dateng dalam keadaan sulit, ie taoq inget, ie taoq inget tipaq Deside Allah Ta'ala. Maka tiang teringat dengan ungkapan Al-Imam Al-Ghazali rahimahullahu ta'ala, beliau mengatakan, "Jarrib ibtisaman indal karbi wa bakiyan indal farhi." Jarrib ibtisaman indal karbi. Cobalah engkau tersenyum di saat duka. Wa bakiyan indal farhi, dan cobalah engkau menangis di saat bahagia. Ya, ampure. Napi kena? Cobalah engkau tersenyum di saat duka dan cobalah engkau menangis di saat bahagia. Sengaq bahagia dan sengsara niki Allah akan selalu pergilirkan, jamaah. Ndeq selamen tiaq seneng, ndeq selamen tiaq keleleq. Ada saat di mana kita akan menangis. Dan begitu juga tidak selamanya kita akan menangis, karena ada saatnya kita akan tertawa. Maka pesan niki, en dateng sopoq kesulitan yang luar biasa. Nggih, perhatikan jamaah. Ya, hadapi dengan senyum. Dendeq tenangis, engen tenangis, nangis doang ampure, ngoneq-ngoneq, stres itu. Meno juaq di saat kita bahagia, dendeq keleleq doang. Karena nanti rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala akan hilang. Maka pesan ulama, "Idza ishtadda fikal balwa, fafakkir fi alam nashrah. Fa usrun baina yusraini idza fakkartahu tafrah." Idza ishtadda fikal balwa, apabila sebuah masalah, sebuah musibah begitu berat engkau rasakan, fafakkir fi alam nashrah, maka renungkanlah satu ayat yang terdapat dalam surat Alam Nashrah. Fa usrun baina yusraini, satu kesulitan akan terletak di antara dua kemudahan. Idza fakkartahu tafrah, jikalau engkau renungkan, akan mendatangkan ketenangan dan kebahagiaan. Ayat itu mengatakan, Rasulullah sebut dalam hadis niki, "Inna ma'al usri yusra, wa inna ma'al usri yusra." Setelah kesulitan akan datang kemudahan. Setelah penderitaan akan datang kebahagiaan. La tazunnul laila yabqa, ausyakal fajru yalu. Jangan kau kira malam itu akan selamanya. Fajar, ketika malam semakin pekat, menunjukkan bahwa fajar sebentar lagi pasti akan tiba. Jari jamaah rahimakumullah, ungkapan saq ajah side-side Nabi tipaq Ibnu Abbas niki, sekali lagi, en tiaq renungan, en tiaq pikiran, insyaallah tenang tidup. Ndeq tiaq mikir saq ndeq-ndeq. Misal melen teleq sopoq dengan nine. Nggih, ampure. Oh iye, doang tepikiran ndeq niat tebait siq dengan mame lain. Ndeq niat merariq kance dengan mame lain. Oh iye, doang tepikiran, ya, Pak. Ampure. Ya, ngoneq-ngoneq stres itu. Ya. Ngoneq-ngoneq stres. Maka silaq terserah tiba sida Allah Ta'ala. Yang penting tuah berusaha. En wah ie jari jodoh, maka tidak akan pernah lari ke mana. Ibarat peribahasa mengatakan, asam di gunung, garam di lautan. Kalau sudah jodoh, takkan lari ke mana-mana, jemaah. Tetu nonton deh. Hah? Jadi dendeq stres pikiran. Napi lagi saq bajang-bajang, ampure niki. Ni kadang sekeq nine doang tu mele, pokok ie doang kanjeng ke mele merariq. Endeq jae, adik mate diriq. Coba menyanyi kadu lagu Johnny Iskandar lain. Inget lagu Johnny Iskandar no, Ustaz? Hah? Sakena wanita bukan engkau saja yang ada di atas dunia. Ini, bener kan? Nah, benyanyi tu baju ni. Iluweq nine. Laguq pang ye bae. Sampai-sampai kena kutunggu jandamu. Ah, Masya Allah. Yang tunggu janda ruan mati. Maka silaq jamaah rahimakumullah, serah urusan tiba di sida Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, Allah pasti memberikan yang terbaik buat kita. Itulah pengajian jelo niki. Ampure, sinampure agung. Jelo niki ndeq naraq pertanyaan. Sengaq yaq te hadir nelong, ya. Ya, teruah ngene. Dan kebetulan wiq tiang ndeq tiang sempat hadir karena kesibukan tiang, jamaah rahimakumullah. Jari ya tiang bales mangkin harus tiang hadir. Ya, silaq tebedoe nggih. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلالك وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. اللهم نور قلوبنا بنور العلم والمعرفة، وألبسنا لباس التقوى والاستقامة، واختم لنا يا ربنا بحسن الخاتمة، ونعوذ بك من سوء الخاتمة. اللهم أخلص نياتنا في جميع أعمالنا وأفعالنا وحركاتنا ظاهرة وباطنة. اللهم كما جمعتنا في هذا المكان فاجمعنا في جنتك يا رحمن، فاجمعنا في جنتك يا رحمن، مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والحمد لله رب العالمين. ببركة الفاتحة.